head külalised siin Narva Pärdi Keskuse saalis ja kõik, kes meid vaatavad kaugemalt samuti. Enne kui need huvitavad arutelud sinna kohvipausi nii jõuavad, on meil veel üks väga oodatud kõneleja siia lavale tulemas. Tema on Liina Olmaru, Eesti näitleja ja Püha Johannese kooli õpetaja, kelle loomingi otsingud õpetajatöös võiks ära märkida nurgakiviga, milleks on narratiivpedagoogika. Aga tänase ettekande on ta peal kirjastanud kuju ja kujutlus. Palun. Kuidas ma saan panna selle? Kas ma saan selle siia panna? Ma tahaks oma arvutist. Väga tänan kõiki, kes te olete siia kogunenud. Tänan kõiki esinejaid, kes on eilse ja tänase päeva jooksul oma ettekannetes mõtisklenud inimeseks olemise üle erinevatest aspektidest. Ja mina siis kasutan ka seda võimalust ja tahan rääkida inimeseks olemisest ja kujutlusvõimest ja kuidas need on omavahel seotud. Aga enne kui alustan, lubage jagada ühte niisugust poolhumoorikat seika, mis on võib-olla paljudele, kelle peres kasvavad teismelised lapsed, tuttav. Ja kui sarnased situatsioonid on käes, siis võib-olla nad ei tundugi nii naljakad, aga distantsilt vaadates avaneb selle olukorra sisemine huumor. Ja see lühike seik on ühe minu sõbra elust, kelle kodus kasvab 12 last ja üks neist lastest, tema 16-aastane poeg, avaldas sellel suvel veeta soovi öö eakaaslastega, kelle vanemad olid juhuslikult kodust ära sõitnud nädalavahetuseks oma maakoju. Ja seda minu sõbra poeg muidugi targu oma jällegi isale ei öelnud. Minu sõber, selle lapse isa, võttis järele mõtlemise aega ja otsustas peale pikka kaalumist oma poega usaldada. Ja kui see õhtu kätte jõudis, siis ta võttis oma pojal õlgade ümbert kinni, vaatas talle sügavalt silma ja ütles, ole siis inimene. Poeg noogutas usalduslikult, läks peopaika ja jõi end silmini täis. No, kui ma seda lugu kuulsin, siis ma olin hämmingus, et kuidas elu ise on ikka ja alati kõigest kõige kõnekam. Ja juhtum sõbra pojaga pani mind taaskord mõtisklema selle üle, et mida õigupoolest siis tähendab see inimeseks olemise nõue või inimeseks olemise igatsus. Lootus kohata inimest iseendas, oma lapses, oma tööandjas, kolleegis ja müüjannas, kellega tee ristub tööpäeva lõpus, kui sa oled nii ramp väsinud, et ei mäleta isegi enam oma PIN-koodi. Otsin inimest hüüdist joogenes ja nii hüüame meie temaga iga päev. Kes on siis inimene? Kes on see olend, kellel on närvisüsteem, mis võimaldab valetada, võimaldab agressiivselt käituda, truudust murda, ise ennast hävitada, teisi hävitada ja ennast lõputult õigustada. Ja samas, kes on see olend, kelles põleb
lõppematu armastuse igatsus, soov ja suutlikkus ennast täiesti ära anda, ohverdada viimane leivapaluke oma vennale, luua hinge ülendavat muusikat ja kussutada lapsi unele. Kui Eesti ühelt kaasaja suurimalt mõtlejalt Marju Lepajõelt, klassikaliselt filoloogilt, küsiti, et teie, kes te olete lugenud nii palju klassikalisi antiikseid tekste ja tunnete ka kaasaega, kuidas teie iseloomustaksite inimest? Mis on teie arvates inimese kõige iseloomulikum tunnusjoon? Ja vastuseks kõlas vastuolu. Teoloogiline arusaam inimesest kõneleb sellest samast. Inimese eksistentsist lõputus pingeväljas, loodud Jumala näolisena, potentsiaaliga saada Jumala sarnaseks ja samal ajal elada langenud seisundis, tunda endas impulsse ja olla võimeline mõteteks, sõnadeks ja tegudeks, mida kõne ei suuda kirjeldada. Väga segadusse viiv. Tuleb meelde iseenda olukord lapsepõlvest ja teismeast. Ma mäletan, et mul tekkis mingisugusel hetkel väga suur tarvidus aru saada iseendast. Ja see formeerus küsimuseks, kes või mis ma olen. Ja ma tahtsin kirglikult teadmist iseendast ja ma ei teadnud, kust seda teadmist saada. Kui ma lapsena kohtasin mõnda tüdrukut, kes oli natukene minu moodi, see tähendab, et heleda peaga ja võib-olla pigem kõhnema poolne, siis ma mõnikord käisin tal järel. Ma vaatasin, et milline ta on. Mul ei piisanud endast ja peeglist. Ja see on muidugi väga lapselik ja naljakas vahend, kuid minu meelest ta kõneleb ühest niisugusest momentist, et inimene tahab tajuda ennast tervikuna ja ta tahab mõista, milline on tema ühisosa teistega. Ja selle teada saamise igatsuses ma avastasin kirjasõna. Minu vanemad töötasid teatris ja see tähendab seda, et nad olid õhtuti sageli ära. Ja ma lugesin ennast magama. Ma uinusin voodi raamatuid täis. Alguses paelusid mind muinasjutud ja ma lugesin läbi kõik, mis ma kätte sain. Aga ühel päeval olid muinasjutud otsas ja siis ma hakkasin raamatukogust koju tassima Astrid Lindgreni teoseid. Ja kui ma olin jõudnud Jorven Pootsmani ja Mooses ühe peatükini, nimelt selleni, kus Jorveni koer Pootsman pidi maha lastama ja Jorven temaga hüvasti jättis, märkasin, et lehekülg, mida ma keerasin, oli kuidagi krobeline. Ma hetkeks imestasin selle üle, aga läksin siiski süžeega kaasa ja mõne aja pärast märkasin, et kaastunde pisarad tilkusid tolks ja tolks ja tolks sellele samale leheküljele. Nii et trükitud tekst ähvardas juba laiali valguda. Ja ma korraga tundsin, et see inimene, kes oli seda raamatut enne mind lugenud, oli samamoodi liigutust tundnud. Ja korraga tajusin kõike haaravat ühtsustaju eelnevate lugejatega. Muidugi Jorveniga, Pootsmaniga, Moosesega, Astrid Lindgreniga, kõigi kirjanduslike kangelaste ja kõigi inimestega, kes olid elanud enne mind ja kes moodustasid ühe täiesti tajutava terviku ja kellega ma olin koos.
ja kelle suhtes ma märkasin endas lõputut õrnust. Ja see kogemus vapustas mind. Ja hiljem selle kogemuse üle mõtiskledes ma sain aru, et meil inimestel on mingisugune ruum. Mingisugune ruum, kus me saame olla ühenduses, saada osa enne meid elanud inimeste tarkusest, kannatusest ja tõeotsingutest. Ja selle ruumi üle ma tahangi nüüd tänases ettekandes mõtiskleda. Mõtiskleda kujutlusruumi ja kujutlusvõime Anni üle, mis on mulle huvi pakkunud ja mis on minu pedagoogi töös lastega minu igapäevaseks kaaslaseks. Albert Einstein, kes on üks suurimaid kujutlusvõime eestkõnelejaid, ütleb, et kujutlusvõime on enam kui teadmised. Et see on püha kingitus ja ratsionaalne mõistus peaks olema selle teenija. Kõik, mida me näeme enda ümber täna ja praegusel hetkelgi, see kõik on algselt olnud kujutluses, olnud kellegi kujutluses ja on nende ideede materialiseerumine. Kuid see kujutlusvõime ainult see sisaldab endas ka ohtu. Nimelt on kujutluse ruumi kerge sisse murda ja täita see destruktiivsete mõtete, ideede ja piltidega, mis hakkavad siis inimest kujundama ja eksitama. No see on muidugi väga lai ja tõsine teema ja vajaks võibolla eraldi konverentsi, aga ma põgusalt võibolla hiljem ikkagi peatun sellel. Kuidas siis mõista kujutlusvõimet? Mis on kujutlusvõime? Argikeeles nimetatakse kujutluseks ja fantaasiaks seda, mis ei ole reaalne, mis ei vasta just kui tegelikkusele. Teaduskeeles aga on just vastupidi. Kujutlusvõime on midagi niisugust, mille abil me saame reaalsusesse sügavamalt sisse. Nimelt on tegemist niisuguse protsessiga, mille käigus luuakse varem tajutud piltide, ideede ja sümbolite põhjal uusi vaimseid struktuure. Kujutlusvõimel on vahepealne positsioon taju ja mõtlemise ning mõtlemise ja mälu vahel. Kuna kujutlusvõime töötab piltide, sümbolite ja ideedega, siis võimaldab see keskenduda keerukate probleemide lahendamisele ja uute ideede leidmisele. Teiseks, kujutlusvõime abil on võimalik emotsionaalseid seisundeid reguleerida, leevendada emotsioonide tekitatud pingeid. Ja seda olulist võimekust arendatakse ja kasutatakse psühhoteraapias. Kolmandaks, kujutlusvõime osaleb planeerimisel ja programmeerimisel. Ja kuna kujutlusvõime võimaldab inimesel väljuda aja ja ruumi piiridest, siis saab inimene juba enne töö algust ette kujutada töö lõpptulemust. Ja üks erakordne kujutlusvõime komponente on visualiseerimine. Kogemused ja teaduslikud uuringud näitavad, et inimajul ei ole vahet, kas tegevus toimub päriselt või kujutluses. Eesti silmapaistev noor viiuldaja Hans Christian Aavik on rääkinud, et tal on niisugune harjutusmeetod, et ta harjutab kujutluses. See tähendab, et kui ta on näiteks ühte Mozarti pala harjutanud nädal aega kujutluses ja siis võtab pilli kätte, siis on tal see ka sõrmedes. Hämmastav. Kui ta oleks seda, no tema sõnul, ta ütleb niimoodi, et kui ta oleks seda kohe pilliga hakkanud harjutama, siis oleks tal kulunud 2 või 3 kuud. Ja viimaks, kujutlusvõime on üliolulisel kohal ka empaatia arengus. Ja juba sellele vähesele toetudes on selge, et kujutlusvõimet arendades ja kasutades oleme varustatud erakordse tööriistaga. 20. sajandi üks väljapaistvamaid psühholooge
Lev Vygotsky on toonud välja, et kujutlusvõime ime seisneb selles, et me ei ole enam piiratud isikliku kogemuse kitsa ringiga, vaid me oleme võimelised seda mõõtmatult avardama teiste inimeste kogemuse kaudu. Aga peab olema ühendus. Ja nüüd siis liigume edasi kooli. Sellesse kohta, kus meie lapsed igapäevaselt töötavad mälu, tähelepanu, mõtlemise ja tajuga. Need kognitiivsed protsessid peaksid justkui olema täistuuridel. Aga ma kasutan niisugust võrdpilti, et kui me õpetajatena nende kujutlusvõimet kaasa ei haara, siis lennuki mootor võib küll käivituda ja lennuk võib lennurajal ka päris hoogsalt ringi tiirutada, aga lendu see ei tõuse. Meil on praeguseks teada ka ajuteadlaste seisukohad õppimisest. Jaan Aru, kes on ka meie koolis külalisena esinenud, rõhutab sageli, et meie õpetajatena ei pea mitte niivõrd mõtlema seda, mida õpetada, vaid pigem on tähtis mõelda, kuidas õpetada. Ja ta soovitab, et me võiksime üritada end panna õpilase sisse, üritada mõelda nagu õpilane. No ükskõik, mis alal ja alati on see nii, et kui hästi midagi meelde jääb, see sõltub sellest, et milliste teadmistega uus teadmine meie ajus haakub. Ja see haakumine, see kuulub kujutlusvõime kompetentsi. Kujutlusvõime komponeerib juba olemasolevatest piltidest, märkidest või ideidest uusi süsteeme. Aga kuidas äratada laste kujutlusvõime? Ma tegelikult arvan, et see ei ole üldsegi nii raske. Pigem on küsimus selles, et kuidas äratada meie endi täiskasvanute kujutlusvõime ja loovus. Ma tooksin hea meelega ühe näite oma kooliajast. Meie tolleaegs Rakvere esimese keskkooli Raudvara oli matemaatika- ja füüsikaõpetaja Paju Ats. Nii me teda kutsusime. Hiljem selgus, et tema nimi oli ikkagi Aado Paju. See oli mulle suureks üllatuseks. Ta oli vana mees, hallis kortsunud ülikonnas, kandis alati susse. Ta oli vaheda huumori ja selliste erksate lapse silmadega. Ühesõnaga, ta oli palju näinud inimene. Ja temal oli kombeks juba koridori teises otsas hüüda tunni teema. Meie olime veel klassis, kui juba kuulsime tema hüüdu, et kohe algava tunni teema on vabalangemise kiirendus. Mis asi? Sirutasime meie. Ja veel kord otse, kui kuuldes seda meie sirutumist, kordas ta sageli sellisel kraaksuval toonil vabalangemise kiirendus. Nii, sussisahin lähenes kiirenevas tempos ja kui Paju Ats klassi jõudis, olid kõigi pilgud juba temal. Ta tormas õpetaja laua juurde, ronis selle otsa, hüppas sealt mürtsudes maha ja teatas väga rahulolevalt, et see, mida nägite, vot see oligi nüüd vabalangemise kiirendus. Ja vähe sellest järgmine lause oli kontrolltöö. Ta jaotas meile kõigile paperid ja palus kirjutada väikese mõtiskluse oma kujutluse teemal vabalangemise kiirendus. Ja alles pärast seda oleks lahti õppetöö õpikute kaasabil. Aga kui nüüd analüüsida tema tegevust, ütleme siis proovime analüüsida kaasaegsete õpiteooriate valgusel seda, et mis ta siis tegi? Kõigepealt ta haaras meie tähelepanu, üllatas meid, isegi lõbustas, käivitas meie kujutlusvõime, aktiveeris meil juba varjul olevad teadmised antud teemal ja nüüd sai sellele hakata lisama uusi teadmisi.
meie ajud olid valmis seoseid looma, avastama midagi. Kui Rainer Sarnet siin just rääkis sellest, et tema dramaturgia õppejõud ütles, et vaataja on selline siga, kes tahab kõike ise avastada, siis mina kinnitan, et õpilane on ka selline siga, tema tahab kõike ise avastada. Ta tahab luua uusi teadmisi. Kui sageli me kuuleme koolis õpilaste suust, et miks meil seda vaja on, ma ei tee selle teadmisega elus mitte midagi. Ja see kõneleb minu mõnest peamiselt ühest asjast, et õpilased ei suuda üksinda ilma meie kaasabita neid teadmisi, mida me neile õppekava järgselt üritame edasi anda, enda omaks teha. Nad tajuvad, et õpetaja on keegi, kes proovib neile teadmiste sitket tainast justkui pähe panna, selle asemel, et sellest koos leiba küpsetada. Ja mulle paistab, et see, mida ma nimetan küpsetamiseks, et see toimub kujutlusvõime ahjus. Minu aine Püha Johannese koolis on inimese õpetus. Ootan longsukese vett. Ja me oleme selle inimese õpetuse oma koolis lahendanud niisuguses narratiivpedagoogika vormis, mis tähendab, et ma töötan lugudega ja see lähenemine ise enesest juba tähendab, et haaratud on laste kujutlusvõime. Aga mis toimub, kui laps kuuleb lugu? Kuidas see saab tema omaks, kui me siin ennem rääkisime, et aine või teadmine peab kuidagi tema omaks saama, talle tähenduslikuks. Lubage siin kohal tsiteerida Tolkieni, kes on öelnud nii. Kui loos on kirjutatud, ta ronis mäe otsa ja nägi all orus jõge, siis iga kuulaja näeb oma pilti. See on kokku pandud kõikidest mägedest, jõgedest ja orgudest, mida ta kunagi on näinud, ja eriti see mägi, see jõgi ja see org, mis esmakordselt nende sõnadega seostusid. Siin on selgelt väljendatud, et kujutlusvõime opereerib selle kogemusega, mis lapses juba on. Laps läheb rännakule ja iga sündmus, mis loo kangelastega juhtub, saab tema kogemuse osaks, sest see kõnetab just nimelt seda probleemi, mis lapse elus just praegu aktuaalne on. Aga muidugi see nõuab pingutust ja keskendumist. Ja sama räägib ka Jaan Aru, võib-olla pisut teises sõnastuses. Citeerin. Mälu sisu on ühenduste muster teie ajus. Aju muutmine on raske ja peabki olema raske. Me ei taha ju, et mingid juhuslikud asjad meie keskkonnas, näiteks möödasõitvad autod, meie ajus mälestuste struktuure muudaksid. Selleks, et midagi õppida, peab aju vaeva nägema. Osadel õpilastel on mõni asi lihtsam, peamiselt seetõttu, et neil on mingisugused eelteadmised millegi kohta, näiteks kodust saadud. Ja siis on neil teatud asju lihtsam õppida. Aga teistel õpilastel ei ole see samuti võimatu. Lihtsalt kui õpilastel on väga erinevad eelteadmised, neil on erinev teadmiste struktuur mingisuguse aine kohta, siis muidugi mõistan see, kui kiiresti nad õppivad erinev ja see, kuhu nad jõuavad, on samuti erinev. Mõnes mõttes mina isegi pooldan seda, et me ei üritagi kõikidele õpilastele täpselt samu asju, täpselt sama kiiresti õpetada, vaid me üritamegi vähemalt vanemates klassides leida iga õpilase jaoks selle niši, kus tema ajus on palju eelteadmisi ja kuhu see aju ise tahab minna. Igas lapses ja iga lapse ajus on tohutu potentsiaal, see tuleb leida ja seda tuleb kasutada. Tsitaadi lõpp. Mida siis sellest järeldada? Mulle tundub, et me ei tohi õpilasi maha kanda, jaotada neid andekateks ja andetuteks
tuhmideks ja ärksateks. Pigem peaksime pilgu suunama oma õpetamismeetoditele ja küsima endalt, et kas ma saaksin loovamalt oma ainele läheneda. Eilsel konverentsil ma sattusin kokku ühe noore inimesega, keda ma ei olnud peaaegu 10 aastat näinud me vestlesime ja ta ütles, et temast on saanud matemaatika õpetaja. Ma olin väga üllatunud. Ma küsisin ta käest, kuidas sa seda ainet õpetad, mis sa teed? Ja ta ütles, et ta õpetab seda kui keelt. Et matemaatika on tema jaoks eelkõige keel, kus on oma sõnad, laused, süntaks. See oli väga inspireeriv. Ma tahtsin rohkem teada, mu kujutusvõime hakkas tööle, aga siis pidime juba edasi minema. Ma nägin teda täna ka siin saalis, hetkel mu pilk ei haara, aga ma loodan, et on siin. Nii siis. Ja lubage korraks peatuda ka kujutlusvõime niisugusel ohtlikul aspektil, millega samuti igapäevases koolielus kokku puutume. Nimelt, need on meie digiajastu väljakutsed. Ja siin on minu arvates 2 momenti. Kui enne digiajastud kujunes lapse kogemuste maailm, tema mälu sisu kokkupuutest reaalse maailmaga. Muidugi ka siis ei olnud ja ei peagi olema ühelgi ajastul keegi kaitstud ka valusate kogemuste eest, millest võivad jääda destruktiivsed pildid, ideed, emotsioonid. Aga ometi mulle tundub, et need olid kergemini korrastatavad. Sellepärast, et elu ise viitas mingisugusele põhjust tagajärg seosele. Aga kaasaegne laps võib ühe klikiga saada üle uputatud käsitlematutest piltidest ja teabest, mis ladestub tema kujutlusruumi ja hakkab last niimoodi seestpoolt sööma. Ja lisaks ma olen märganud oma tundides ka kujutlusvõime ahenemist. Näiteks ma võin tuua tunni 3. klassi lastega, kellega me õpime Vana-Kreeka müüte ja kangelaslugusid. Ja ühe tunni alguses ma palusin neid, et nad kujutaksid ette, et nad on mere ääres. Et nad on mere ääres ja et nad lähevad sinna merre sisse ja siis ujuvad ja korraga tunnevad, kuidas keegi tonksab nende ribikonte, et tuleb välja, et see on delfiin. Ja siis tuleb rohkem delfiine nende juurde ja kuidas nad, delfiin võtab nad kukile ja siis nad lähevad kaugele avamerele. Ja hiljem selle üle arutledes, muidugi juba selle kujutlusrännaku ajal ma nägin, kuidas osad lausa kiljatasid rõõmust, kui nad tundsid seda delfiini tonksamist. Aga on ka selliseid lapsi, kes ütlevad, et ma ei näe midagi. Ma näen musta auku või siis, ja seda on üsna sageli juba olnud, et on, nad ütlevad, et nad näevad mingid videoklippe, mis vahelduvad, mida nad eelmisel päeval vaadanud. Ja ükskõik, kuidas need lapsed siis ka ei proovinud, neil ei õnnestunud oma kujutlusvõimet käivitada. Muidugi on see ainult üks külg kogu selles probleemistikus. Aga teades, kui varakult lapsed nendes nutitelefonide või nutiseadmete vangistusse vajuvad, tuleb ikkagi tõdeda, et me selle eksperimendi kaugele ulatavaid tagajärgi ei oska tegelikult ennustada. Ja arengupsühholoogide hüüded, et nutiseadmetel on narkootiline efekt ja laste keskendumisvõime saab pärsitud, need see jõua kahjuks kõigini. Meie oma koolis oleme vähemalt selle elementaarsuse suutnud sisse viia, et lapsed ei kasuta nutitelefone koolipäeva ajal või kui siis ainult vanemates klassides ja sihipärases õppetöös. Aga kui Albert Einstein kurtis ratsionaalse mõistuse ülehindamist kujutlusvõime kahjuks öeldes, et kujutlusvõime on püha and
ja see peaks olema troonil ja mõistus peaks olema tema teenija, siis praegu ei ole harv olukord, kus minu mõelest see püha and on kinni seotud. Troonil on hull ja mõistus ei julge talle läheneda. Ja tõesti ma suhtun väga suure murega sellesse tänasesse meie laste digireaalsusesse, sellesse, eelkõige sellesse, et ma näen hästi väikeseid lapsi, praktiliselt sülelapsi lastega ärudes ja transportivahendites ja söögikohtades mänguväljakutel rullimas telefonide ekraane. Ja nüüd, kui lõpetuseks proovida veel kord sõnastada hariduse eesmärk, siis just meil äsja siin esinenud filosoof ja teoloog Aleksander Filonenko on toonud välja, et inimelu ülesõnne ei ole mitte teadmiste kogumine ümbritseva kohta, vaid teadmiste kasutamine ehedasse suhtesse astumiseks reaalsusega. Sellega, kust me kõik pärit oleme. Mitte põgeneda reaalsuse eest, vaid olla reaalsusega kontaktis. Ja kui kujutlusvõime viib meid reaalsusest eemale, siis võib see olla ohtlik ja meid puruks kiskuda, sest inimese sügavuses on suur igatsus avada ennast reaalsusele. Ja see on sinna pandud loomisaktiga. Vana-Kreeka traditsioonis vaadeldi inimest mikrokosmosena, inimene kui väike kosmos. Aga alates esimesest sajandist hakatakse inimesest rääkima mitte ainult kui mikrokosmosest, vaid sellest, et inimene on keegi, kes sisaldab Jumala osiseid, Jumala kuju. Piibli loomisloos kirjeldatakse inimest kui kedagi, kes on loodud Jumala kuju ja sarnasuse järgi. Mis on see kuju? Mis on need jumalikud kvaliteedid? Kirikuisad ütlevad vabadus, mõistuslikus, armastusvõime, suhtes olemise võime. Praegu on see muutunud, aga hariduse mõistet Euroopa kultuuris on pikka aega seostatud just eelkõige Jumala kuju väljavormimise protsessiga inimeses. Aga lisaks kujule on inimesele antud ka täiskasvamise ülesanne ja ideaal. Inimene saab täiskasvanuks, kui on saavutanud Kristuse sarnasuse. Kristust on nimetatud ka uueks inimeseks, uueks Aadamaks. Isa John Beer just praegu rääkis sellest. Ja seega siis inimelu teekonna ideaali saab lühidalt sõnastades kirjeldada kui teekonda Aadamast Aadamani. Ja tundub, et selle kujundi vastu võtmisel peame kasutama oma kujutlusvõimet. Aitäh!